Раҫҫейӗпех патшалӑх пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерекен порталпа усӑ куракансен паян пысӑк инкек сиксе тухнӑ. COVID-19-тан тутарнӑ вакцина сертификачӗ ҫухалнӑ. Регион ӗҫ-хӗлне тимлекен центра кун пирки паян вун-вун ҫӑхав килнӗ. Ытларах пайне Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче пурӑнакансем ҫырнӑ. Ыйтӑва татса пама чылайӑшӗ сыватмӑша ҫул тытнӑ. Шурӑ халатлисем эпир пӗлместпӗр тесе нумай енлӗ пулӑшу паракан центра кайма сӗннӗ. Кунта пухӑннисем пурте хӑвӑрт хурав мӗншӗн ӗҫлеменнине пӗлме килнӗ. Хальхи вӑхӑтра QR-код кирек мӗнле алӑка та уҫать. Эппин, вӑл кашни ҫын ҫумӗнчех пулмалла. Ӑна электронлӑ хутламра кӑтартма пулать е ҫавнах хут ҫине пичетлемелле. Укҫа илме карӑм та ниҫта та ни Сбербанкна кӗртмеҫҫӗ, ни Ромашкӑна кӗртмеҫҫӗ, нимле магазина та кӗртмеҫҫӗ. Кварплата тӳлемелле, телефоншӑн тӳлемелле, светшӑн тӳлемелле, газшӑн тӳлемелле. Укҫа ҫук, килте тытаймастӑн. Ҫимелле. Укҫа ҫук, кӗртмеҫҫӗ ниҫта та. Мӗнле япала ку? Мӗнле государство пулса карӗ? Вообще, ан пурӑн, святой воздухпа пурӑнмалла. Ҫынсен тарӑхӑвне ӑнланма пулать паллах. Сыхлӑх эмелне шала яртарнӑ, анчах та ҫакна ӗнентерекен сертификатӑн вӑйӗ ҫук. Ҫур ҫул каялла прививка тунине ҫирӗплетекен сертификат паян чӑн мар е тепӗр хутчен тӗрӗслӗр-ха текен ҫыру тухнӑ. Манӑн сертификат та паян чӑн мар, терӗҫ тӗрӗслекенсем. QR-кодпа ҫулталӑк усӑ курма май пулнӑ пулсан, хальхинче вара ҫур ҫул кӑна. Каҫ еннелле лару-тӑру уҫӑмланчӗ. Техника енчен е пӗрлехи патшалӑх пулӑшу паракан порталта кӑлтӑксем сиксе тухнӑ иккен. QR-код е чӑвашла хӑвӑрт хурав кӗртни ҫынсене сыхлӑх эмелне ӑша яма хистет. Кунне 500-600 ҫынран кая мар прививка тӑваҫҫӗ, тет Шупашкарти тӗп больницӑн тӗп тухтӑрӗ Татьяна Маркелова. Иртсе кайнӑ кану кунӗсенче те ирхи 8 сехетрен пуҫласа каҫхи 7 сехетчен ӗҫленине палӑртать вӑл. Кашни вакцинаци тӑвакан ҫыннах эпир ӑнлантаратпӑр, ӑҫтан сертификат илмеллине. Ҫак бумажный сертификат тетпӗр ӗнтӗ, ӑна эпир паратпӑр кам госуслугинче зарегистрироваться туман ҫынсене. Мӗншӗн тесессӗн QR-кодлӑ сертификат вӑл госуслугинче зарегистрироваться тунӑ ҫынсен ҫеҫ пулма пултарать. Вӑл автоматически формироваться тӑвать. Бумажный сертификат ҫине ӗнтӗ эпир лартатпӑр унта фамили, имя, отчествине ҫыратпӑр, хӑҫан ҫуралнине, мӗнле адреспа пурӑннине тата хӑҫан пӗрремӗш уколне тунӑ мӗнле серия прививки и хӑҫан иккӗмӗш уколне туни. Ҫӗршывра цифра хатӗрӗсем вӑй илсе пыраҫҫӗ. Анчах вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗнче те пӑтӑрмах сиксе тухма пултарать. Хут ҫине пичетленӗ QR-кодран шанчӑклӑраххине паян кашни ӑнланчӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Екатерина Шеверова, Павел Ритков, Сергей Емельянов.